Og þá höldum við áfram, við munum fara aðeins fram yfir, yfir tíman og geta okkur inn í kaffið, hér gerum næsta fyrirlestur. Og það eru þeir félagar Sæmundur Þorsteinsson og Þóríes Þórusson frá Símanum. Þeir eru báðir rafmagnsverkfræðingar. Þóríes búin að starfa hjá Símanum og forverum og tengdum félögum yfir aldarfjórðung. Og Sæmundur síðan 97 í félögum tengdum Símanum. Og þeir eru að tala samspil farsímaneta og Wi-Fi neta, gjöru svo vel. Takk, hérna, við gátum ekki ákveðið hver átt að taka þess og ákveðum að taka þetta bara báðir. Þannig að vindum okkur bara í það og efnisyfirlitið sem við ætlum að fara yfir þá þróun á 3G, 4G, þróun á Wi-Fi, aðeins samspil 3G og Wi-Fi og svo framtíð hérna farsímakerfa þá í smásendum, endabúnaði fyrir Wi-Fi, samnýting Wi-Fi og 3G og 4G og loks smá samantekt. Og við byrjum á þróunni, þá þessi mynd hér frá Ericsson sýnir ágætla hvernig þróun hefur verið. Þetta er þá byrjar í 2G kerfunum sem eru fjölmörg eins og sjáið og þar á undan voru fyrstu kynslóðakerfi sem NNT var partur af, svo tóku 3G kerfum við og það sem áhugert líka við þessa mynd að þetta alltaf enda í LTE eða Long Term Evolution sem þá 4G kerfið. Og önnur kerfi sem hafa ekki verið partur á þessari heimsmynd eru aðlagast fyrir utan Vimax sem að, hérna, er ennþá sér og er spurningamerkið framtíðis en þetta hérna, fjögur kynslóða kerfi er náttúrulega besta farsíma kerfi sem hefur verið fundið upp og mjög öflugt og mikið flutningsgeta og svaka fín nýting á hérna, bita og sekundu á hvert hertz og þetta kannski kemur inn í þetta umhverfi, það sem að í dag eru kannski 7,1 miljardur með einhvers konar farsímatengingu, með það eru 7,1 miljón farsímatenginga, en það sem áhugert að það GSM sem ennþá staðist og framtíðin þannig að menn áætla það verið svoleiðist í 2017 og þá eru það 3,5 kerfið, HSPA kerfið sem taki við og verði staðist og á þeim tíma 2017 er 4G í cirka 1 miljardi tenginga. Og svo þarna eitthvað sem heitir 12CDMA, Wideband CDMA, og það 3G kerfi sem maður má kannski segja kom aldrei hingað. Við byrjuðum svo seint í 3G, við fórum meila beint í 3,5 sem hétt á HSDPA, flott af skammstafinir, fjögur og fimmstafa skammstafinir. En til að skoða þetta aðeins betur, þá meldum við fyrir okkur þjónustumöðlíkunum, af því að þetta er náttúrulega öflugra kerfi heldur en 3,5, það engin vaf á því. Og þetta henta náttúrulega það sem það hannað í að vera háhraða gagnaflutnings kerfi fyrir gagnaflutninga á ferð, mobility, það er svona líkil atriði í því. Heimili með takmarkaða bandbreidda þarfir geta þá nýtt þetta fyrir staðin fyrir fastlínu. Sumabústaðir, það sem er ekki mannað að velja eða annars staðar það sem eru ekki góð fastlínu kerfi, þá getur þetta komið í staðinn. Atok fjarskipta þarfir sem koma þá bara upp og menn þurfa að leysa á hraðan og öruggan hátt. Og svo náttúrulega með síndum með sín og hérna internet og things sem við fjallaðum hérna betur í lok held ég þessa dags. Það verður mjög fróðlegt að heyra. Og svo er það líklega upplifun eða meðal upplifun í hraða LTE meðal við sko þroskuð kerfi sem eru hérna í Bandaríkjunum, Norðurlöndunum og Suður-Kóreu. Þá erum menn að tala niðurhald 10-20 meg og upphalið sér 5-10. Og það sem er ekki hægt að gera í þessu kerfum er að notaði fyrir IPTV á þann hátt sem er notkunnið til dæmis í hérna, ljósnetinu. Og það er meðal annars vegna þess að í ljósnetinu er verið að dreifa broadcast efni og vota efni í miklu magni, 5, 6, 7.000 straumar kannski sem eru að fara út af kerfinu og þannig að það myndi taka upp svolítið resursunum í farsímakerfum ef að það fara að flytja mikið að broadcast straumum og vota straumum ofan á það, eitt standard definition TV og eitt high def. TV er cirka 12 meg í dag, það er reyndir að lækka með þjöppin en þetta er ómikið álag á farsímakerfinu mínum að nema til að mæta mjög fáum viðskiptavinum í hverjum sendi. Meðal niðurhaldsræði í 4G kerfum í Bandaríkjunum 2012 og 2013 og akkur í Bandaríkjunum frekar en eitthvað annað er auðvitað upplýsingar en líka vegna þess að þær eru búin að vera í þessu einna lengst. Fyrir þetta Norðurlöndi þá eru það Bandaríkjunum Suður-Kóreu eins og ég sagði þann sem er komin lengst og þarna erum við að horfa á 2012 og við erum þarna horfa á Verizon með 14,8 AT&T með blöndu af 4G og HSPA Plus. Og við erum að horfa á T-Mobile með 7,8 í bara HSPA Plus. Og svo erum við að horfa á Sprint með hérna Wimax og
4G eða LTE á 6,9. Og nýrri tölur, þetta frá öðrum sem var að mæla, sína að hraðin hefur kannski ekki breyst mjög mikið. Hann að fara neyri 11,9 hjá Verizon meðaltali, upp í 16,6 hjá hérna, AT&T og í LTE kerfi hérna, T-Mobile sem þeir eru að byggja núna, 12,7 og í Sprint LTE kerfinu þá var að fara neyri 5,55. Þannig þetta mjög mismunandi upplifun og fer eftir mörgum hlutum hvað eru margir sendar, hvað eru margir viðskiptavini, hvernig bakvæðingin og svo framvegis. Og til dæmis bara markasetning að vera aðeins sem gengur út á það að þeir lofa í sínu 4G-kerfi 5 til hérna, 12 megabitum í niðurhæli. Það er lofarið sem við gefum út á markaðin. Hvernig bætum við upplifun í bitarhraða í farsamengjörum? Þetta er augljóslega það sem að, hérna, verkefni er, ekki kannski fyrir þetta 4G-kerfi sem við erum núna með, heldur við fyrir það er útgáfur sem við koma á eftir. Og þetta hannað fyrir hámarshraða, þetta hannað fyrir svo kallan headline speed, mikið talað 150 megabita, 172 sérmar og svo framtíðin 300 og allavega. En meðalhraðin getur verið kannski 1/10 af þessu og það sem er kannski erfiðast í þessu að á jöðrunum, það sem að eitt sendir eða merki frá einu sendir kemur að öðru merki, að þar upplifunni kannski alveg niður í 100. Og þetta það sem menn að skoða núna þegar að búa að ná þessu fína headline speed, hvernig að ná upplifunni jafnri. Þannig að á svæðinu sé allir að upplifa 10 megabita. Og þá kannski ein leið til að horfa það, að horfa þessa mynd hérna sem að sýnir bara 3 senda. Þetta reyndar í úr verkefni sem að var að klárast á síðasta ári í ramma á allir Evrópusamsins. Þetta Artist 4G. Og þannig að sjáu þið kannski svolítið vel. Get ég þetta? Jæja, get þetta ekki hendi? Jú. Hérna sjáu þið hérna toppurinn, það sem er reyndar bara 14,2, þetta er tilhugin að kerja það sem voru fáir viðskiptavinir og svo framvegis, en fallið er svolítið hratt sko frá sendinum. Og svo þegar þú kemur að jöðrunum þá verður mikil truflun, suðs hlutvallið verður mjög hátt. Það vegna þess að allir þessi sendar eru að senda út af sömu tíðni. Svo þegar þessi merki koma sama þá verður upplifunin frekar erfið. Þannig að verkefnið með framöndun að bæta þessa upplifun, koma þessum headline speed, þessum mikla hraða, til sem flestra og upplifun verður sem best og jöfnust. Og leiðir í því eru til dæmis að takmarka suðið með því að spá fyrir hvernig hérna, merki minn haga sér og það mynd númer 2 þessi hér. En aðal leiðin bara hreinlega að fjölga sendum. Það svo leið sem að fyrirtækin sem eru konin lengst í þessu, sem eru búin að vera í 4G núna í 3 ár, að þau eru bara að fara í því að fara í smá senda og fjölga þeim. Hérna aðeins þróun í farsímakerfunum og aðeins til framtíðar, þetta er sagan með, þú veist, fyrstu kynslóðakerfunum sem nefndi á hann, NMT og svo kom GSM og svo kom hérna, 3G og eða HSPA hérna, eða HSDPA og síðan 4G sem komið hingað. Og þið sjáu hérna á hérna, dagsetningunum 83, þetta var 86 í okkur, 91 og 94, 2001 og 2007 en við fórum reyndar í HSDPA, fórum einlega 3,5 og svo 2011, reynda til ég að svo neðra var 2009, svo þeir voru nokkuð snemma á ferðin að fara í 4G. Og svo það sem við byrjaði að ræða núna er 5G. Hvað það? Og það hefur verið að tala Infinity Capacity. Það þessu upplifin sé að þú allstaðar í þeim hraða sem hún þarft á að halda á hverjum tíma. Og það kannski það sem líka áhvert við þessa mynd, að veltaði fyrir sér hvenær þessi kerfi að píka, hvenær eru því mestir notkunn. Þessu 4G ekki að píka fyrir kannski einhvern tímann vel eftir 2020. Þá orðið mesta umfyrun á þeim kerfum. Og í tilfelli 5G, sem ekki ennþá búið að staðla, en eru svona hugmyndir að þá að tala 2041. Þá held ég nú farað hættur að skipta með þessu. En á hverjum tíma eru 2 til 3 kynslóðir af farsímakerfum sem eru aðgengilega fyrir viðskiptavinir. Í dag það GSM, 3,5G og 4G. Þannig að það úr miklu að móða. Og hjá símanum voru rekstralög og lokin líka aðeins önnur og verða það kannski áfram að því almennt erum við að byrja aðeins seinna eins og ég sagði en þá erum við að tala til að NMT var lokað 2010. Svo að síðasta NMT-kerfi sem var lokað í heiminum, eða veit ég hvort það var síðasta fyrsta kynslóðakerfi. Þannig að við fengum verulega mikið úr því kerfi og mjög gott kerfi. Aðeins farsíma kynslóðunum og nýja þjónustu. 2G kerfið eins og GSM var tal og SMS, 3G var gagnaflutningur og GPS. 4G það sem erum að horfa í dag vídeo allstæðar. Í glippum, það hægt að horfa á sjónvarp, ég ekkert að draga úr því. Það ekkert vandamál en að nota það eins og svona einhverju massa, það ekki hægt. Og lokum 4G,
að þá erum við að 5G fyrir ekki, þá er það 2022, 2021, það svona talan sem er að horfa á og það þetta taktæl internet sem að fyrirlesarinn í morgun kom aðeins inn á, þetta áþreifanlega snertanlega internet sem allt liggjandi. Það kannski það sem að latriðu og þegar þú fer að stjórna hlutum eins og bílum eins og annendi, þá skiptir máli að öryggi sem mikið. Þannig ein millisekund í stjórninu það sem að 5G gengur svo út á. Ég missi þegar svona kerfi niður með alla bílana kannski undir ykkur stjórn, þá áttu vona að verði árasturar og vandamál. Þannig að við erum að horfa til þess að þetta kerfi 5G sé meira hanna fyrir þennan, þessa upplifun að interneti sé allstaðar og við erum líka að horfa til þess að þetta sé meira fyrir vélar og róbóta og þess nú mynda róbótum þarna en ekki símum. Og að lokum þá þetta hanna fyrir Wi-Fi. En engin munur þarna á. Það verið að horfa til þess að við erum að horfa á Wi-Fi kerfi í terabitum og sökandi. Sæður. Já, komið þess að el. Ég ætla að tala Wi-Fi sem svona tækni sem við notum öll mjög mikið en voðalega lítið talað ótrúlega lítið. Þannig að ég ætla að reyna að bæta þess úr því hérna dag. Og fjalla þá þróun á Wi-Fi sem hefur verið miklu hraðari heldur en þróun í farsímakerfunum. En við notum þetta orð, Wi-Fi, það stendur víst fyrir Wireless Fidelity og ég veit ekki neina aðra ástæðu fyrir því að það heiti þetta aðra en þá að þetta rýmar við High Fidelity. Og það eiginlega ómögulegt að nota eitthvað hugtak á íslensku, þráðlaust net eða eitthvað slíkt því að hérna þetta svona spesifíst þráðlaust net og heitir Wi-Fi út allt og þess vegna held ég mig bara við það. En þetta þróaðist á 10. áratugnum sem þráðlaust tækni aðalega fyrir innanhús fjarskiptanet og oft þetta kallað wireless LAN. Og þetta byggist á stöðlum frá IEEE sem heita 802.11, svona röð af stöðlum. Þetta kom fram 1997 og þá voru þetta 2 megabitar á sekundu sem að voru í boði. En með nýjasta staðlinu sem kom núna fyrir einu ári í janúar 2013, að þá hugsanlegt að ná 7000 megabitum á sekundu næstu því. Þannig að sjá að það hafa orðið gríðarlega framfærir á þessum tiltölulega fá árum sem að Wi-Fi hefur verið til. Þessar framfærir þær byggjast fyrst og fremst á nýri tækni, nýri fjarskiptatækni sem heitir OFDM og ég get því miður ekki farið mikið í hérna núna en svo önnur tækni sem heitir MIMO og ég ætla aðeins að skýra hana betur út fyrir ykkur hérna á eftir. Nú í þriðja lagi þá það meiri bandbreidd sem til reiðu og það mjög mikilvægur þáttur bæði í öllum þráðlausum fjarskiptum, líka í farsímakerfunum. Að við getum, það auðveldasta leiðin til að auka afkastagetuna, það að auka bandbreiddina, tíðnirnar sem við höfum til umráða. Þetta byggist allt á þessari reglu þarna, þessu náttúrulögmáli sem að skrifað í þessa mjög einföldu formúlu en kom ekki fram fyrir 1948, sett fram af Shannon. Og segir okkur það að rásarýmd á einhverju fjarskiptarás, þar að segja rásarýmdin hámark bitarhaða sem að hægt væri að senda í gegnum þessa rás, það næst aldrei þetta hámark, en menn komast nálægt í. Það sem að tákna með stafnum C og það þá B sem bandbreytin, tíðnýrna sem við höfum, sinni logaritmin af signal to noise ratio, merkið suðslutfallinu. Það segir okkur það að við þurfum að hafa gott merki og lítið suð til þess að hafa mikið hraða. MIMO mjög merkileg tækni vegna þess að hún með henni að þá getum við margfaldað getu á einhverju fjarskiptakerfi þó að allt vinni á sama tíma og sömu tíðni. Og þarna fann ég á netinu hérna mynd af einhverju tæki sem með 6 loftnetum. Og það bendir til þess að þetta sé tæki nýti MIMO tækni sem að getur sent 6 strauma samtímis frá sér og þar með í raun og voru 6-faldað getuna sem að ella væri til reiðu og var til reiðu í tradisjónal tækni áður en að MIMO kom til sögunar. Ef að MIMO gengur upp sem sagt,
að þá margfaldast getan en það algjörlega háð því að umhverfið sé þannig að merkið suðshlutfallið sé mjög gott, sé hátt. Ef að það ekki hátt, að þá virkar MIMO ekki. Og þetta eina takmörkunum sem að þessi þráðlausu kerfi hafa, bæði Wi-Fi og líka farsímanetin. Síðan þarf þetta að vera í umhverfi það sem að radiobylgjur endurkastast. Því að ef að bylgjurna finna ekki mismunandi leiðir, að þá virkar MIMO ekki. Og eins og ég sagði, þá MIMO bæði í hérna Wi-Fi og í LTE-tækninni, það nota þar líka. Síðan hefur gerst ennþá meiri þróun á þessari MIMO-tækni og það svo kallað MIMO fyrir marga eða multi-user MIMO. Hinga til þá hefur það aðalega verið notað til þess að margfalda getu á milli ykkur að tveggja punkta. En nú farið að nota þetta þannig og það í þessu nýjasta staðali frá IEEE um Wi-Fi að það getur þjónað mörgum notendum í einu. Þannig að þá getur einn notandi hérna fengið eitt straum, annar fengið annan straum, kannski spjaldtölva sem þarf mikil hraða, hún fengið þá tvo strauma og sjónvarpstæki sem heima hjá manni það fengið fjóra strauma. Og allt samtímis, allt á sömu tíðinni og allt á sama tíma. Þið takið eftir því að hérna tengjum við sjónvarpstækið á þráðlausan hátt við beinin og það er svona hefur kannski ekki verið auðvelt fram að þessu en með þessari nýju Wi-Fi-tækni þá verður það vel hægt. Nú þróunin svona sýnd hérna á þessari mynd, þetta byrjaði hérna 97 eins og ég sagði með 2 megabitum, svo kemur önnur kynslóðin eiginlega, hún kemur bara strax 99, það þá 802.11b sem mjög margir þekkja, þetta á 2,4 gigahertz, síðan kemur þriðja kynslóðin árið 2002, Það þá 802.11g sem að margir eru ennþá að nota, mjög mikið. Og það 54 megabitar líka á 2,4 gigahertz og þessi tíðnibönd eru sem sagt opin. Það þarf ekki sérstætt leyfi frá fjarskipta yfirvöldum til að nýta þessar tíðnir. Og þarna má segja að þetta sé komið í mjög almenna notkun. Fjórða kynslóðin kemur síðan 2007 með N-staðlinum og hann leyfir mest 600 megabit á sekundu. Og virkar bæði á 2,4 og 5 gigahertz. Og það nýjasta fimmta kynslóðin, 802.11ac, og það eru semst, að koma beinar og aðgangspunktar núna á markaðin sem að byggjast eða nýta þann staðar. Þetta allt upp í 6900 megabitar á sekundu á 5 gigahertz. Og mánuði síðar á eftir AC þá kom þessi AD staðall. Sem var sem sagt, fyrir nákvæmlega einu ári og hann vinnur upp á 60 gigahertz og leifir alltaf 6700 megabit á sekundu. En þarna útbreiðslu skilyrði þannig að súrefnið í andrúmsloftinu það absorberar radiobylgjurnar. Þannig að þetta bara fyrir fjarskipti innan herbergja og því spáð að til dæmis þetta verði mikið notað í tækjarýmum. Það sem að fjarskiptin milli tækjana verði þá bara þráðlaus í staði fyrir að vera á ljósleiðara eða þráðum eins og nú er. Nú, þessa mynd setja svona fram hérna fyrir ykkur, þetta semst 2,4 GHz sviði, það sem mest notað fyrir Wi-Fi og það eru hérna rásirnar, það eru, mér minnir að það séu 12 sem eru leiðar hérna í Evrópu til notkunnar. Og þetta það sem þið getið valið á ykkar hérna, aðgangspunktum eða beinum, hvaða rásir þið notið heima hjá ykkur. Og það skarast, það eru 20 MHz á vídd, en það skarast og það mjög mikið ólán því að þá trublaðar hver aðra. Þannig ef þið eru að setja upp fleiri en einn aðgangspunkt heima hjá ykkur, þá skulið þið velja til dæmis 1, 6 og 11 eða 1, 7 og 12 rásir sem að skarast ekki. Og síðan getið þið tekkað á því hvort það séu trublanir frá nágrönnum ykkar, til dæmis með því að setja upp þessi forrit á farsímann hjá ykkur, Wi-Fi Analyzer eða Insider. Þetta ókeypis forrit á Android, sjálfsagt líka til á Apple síma. Nú, þá ætla ég að gefa boltan til Þórs aftur. Takk. Þá það samspilið sem er það sem þessi fyrirlestur fjallar um.
Og hérna mynd til að reyna að útskýra þetta samspil, annars vegar erum við að horfa á uxulun ásnum gagnamagnið og svo á x-ásnum lágt einingaverð og óhreifanleika og svo hátt einingaverð og hreifanleika og þá það vinstra meginn þá sérstæða farslínunar og hægra meginn sérstæða farsímans og milli þá annarkvort hervellurinn eða sparnaðurinn eftir hvort þessir hlutur að vinna saman eða í samkeppni og Wi-Fi hérna í mjög sterkri stöðu í farslínukerfunum. Og svo 3G þarna, þarna eru menn að segja sig ekki mikið snið mengi þetta á milli, að þetta sé svolítið, svona, getur orðað þannig, lítið sanngjörn með að samvinna þarna, en það náttúrulega í enn 5 stöðum það sem ekki annað í bóði, þá náttúrulega 3G tækli sem hættir að nýta. Og í 4G þá orðið meira snið mengi og þarna augljóslega meiri sanngjörn með meiri samvinna, en í LTE Advanced sem þá 4.5, sem þá aðeins byrjað að nota í Suður Kóreu og Bandaríkjunum, allavega. Að þá erum við að horfa á sko, Wi-Fi og LTE Advanced í svona smásenda fyrirkomulagi og þar kannski orðið meiri samkeppni samvinna. Og af hverju þetta gerast? Það náttúrulega vöxturinn í vídeo sem að valda þessu. Það Netflix, það Hulu, það YouTube og svo framvegis. Og Wi-Fi að færa sig út meira magni heldur en það hefur verið að gera í svona public Wi-Fi, smásenda og fleira. Þetta er þá ekki mikið að gerast hérna á Íslandi. Annað sem að gerast að gagnarhlutningur í farsíma, hann á mestu ákveðnum svæðum, hann ekki út allt, þú ætlar að reyna á þessum áhrifum á ákveðnum stöðum þar sem mikið af fólki og út í þá. Og akkur er ég að ræða þetta svona, að því að til að hafa þetta í samhengi, sko, þá gagnarhlutningur í farsíma sem hlutvall af öllum gagnarhlutningi í internetinu, hann cirka 4% í Vestur-Európu, hann svipaður í Bandaríkjunum og hann hærri í Asíu, þar að segja þar móbæl að taka meira, því þar ekki eins mikið að góðum fastlínugerum. En spáin hér að það verði svolítið áfram, 4%, þannig að þetta ekki fara að breytast neitt mikið, þar sem annað borð góðu fastlínugeri, þar munum þetta áfram bara að vinna vel saman og hafa sín hlutverk. Og ef við horfum svo aðeins á þróun umferðar í handtækjum og spjaldtölum, þá þetta bæði rauntölur og svo þetta spá og þá erum við að horfa til þess að handtæki sem þá bláa línan og spjaldtölur þar sem að farsíma hlutningur notaður þá þarna svona á þessu ári svona 1:3, það að segja þrefald meiri í Wi-Fi og spáin að þessi muni minn aukast. Það náttúrulega erfitt að segja það en það augljóst að það þarna Wi-Fi að vaxa og jafnir vaxa hraðar heldur en farsími. Sem þið kemur aðeins betur á þetta eftir. En þá með snjallsímana, tökum spjaldtölurnar út og horfum að gagnarhlutningi völdu löndum, þetta frá hérna Analysis Mason Arbitron Mobile gert með því að setja hérna app á síma hjá 1200 aðlum í þessu löndum þetta og þá kom þetta svona 60-40 út í snjallsímanum, þar séu að cirka 60% voru þá með Wi-Fi og 40% í farsíma. Þá getur menn fara að velta fyrir sér, er þetta gott eða slengt fyrir farsíma fyrirtækin og ég svona á þeirri skoðun eins og analysis að þetta getur bara verið gott, getur bara verið viðbót og ef við horfum aftur á þennan sama hóp og horfum á þá hérna hvað margir voru þá að nota hvorugt sem náttúrulega merkileg notkun á snjalltíma, en á þarna einu til tveimur mánuðum þá notuðu sumir hvorki farsímatengingunum sína eða Wi-Fi tengingunum sína. 11% notuðu þetta bara fyrir Wi-Fi, 18% bara fyrir farsíma og cirka 2/3 notuðu þetta fyrir bæði. Og þá kannski ávægt að velta fyrir sig hvernig Wi-Fi umferðin á mánuði þá, annars vegar hjá þeir sem nota bara Wi-Fi og hins vegar þeir sem nota bæði. Og þeir sem nota bæði eru svona nota þetta tvöfalt meira. Það er að nota Wi-Fi tvöfalt meira heldur en bara Wi-Fi ef við væri bara með það. Þannig að það eru auðvitað bara stærri notendur sem að þetta eru þá með meiri þarfir. Ef þetta er aftur að nota farsíminn þá erum við að sjá aðeins meiri notkun ef við ertu að nota bæði en ekki eins mikið og það getur skýrst af mörgum ástæðum. Í Wi-Fi á heimilinu kannski default fyrir snjallsíman. Í vinnunni getur verið saman upp á teiningunum og í vinnunni Wi-Fi frítt. Og innifælið þá heima hefur. Þannig að það eru skýringar á þessu. Þannig að mín afstæða svolítið að þetta vinnur vel saman. Þetta er viðbútt fyrir okkur. Þörfin á hraða er svo að mati hérna, TTC, háð staðsetningum. Þú þarft með þeirri hraða heima hjá þeirri í vinnunni og minni hraða á ferð. Hversu mikið það er mismunandi náttúrulega. Og áuruglega eftir að vaxa. Og þessi kerfi sem við erum að tala í 4G munu gera mönnum kleift að nota miklu meiri hraða áferð. Og svona aðeins bara til að lesa þetta, þetta er frá Analysis Mason með þessa Wi-Fi sem sko yfirburðstöðu í eða áheimilinu.
Wi-Fi is the default network for most smartphones and tablet traffic. The most data intensive traffic will tend to get consumed indoors because that's the natural place to consume it, not because it's the only place with good enough connectivity. Og svo með smásendana. Og það svona matmanna þetta stór hérna senda umhverfi sé svona komið að loka stig. Og nú þurfum við að fara í smásendana. Við erum alls ekki þar, við erum bara rétt að byrja í stór hérna senda uppbyggjun í 4G. Þannig að það mikið framöndu þar en smásendu uppbyggjun að byrja erlendis og mun svolítið taka við af hérna verða til viðbúta til að bæta upplifun hjá viðskiptavinum. En þó er þessi litla seljur þá eru alls konar vandamál. Sem eru náttúrulega bara í kostnaðinum, í samböndunum við það og náttúrulega staðsendinga. Það alltaf vandamál fyrir farsamlega fyrirtæki að fá staðsendinga fyrir sendur. Allir vilja þjónustuna en engi vil hafa sendin upp á þaki. Og svo að lokum síðasti hérna Móikanin sem svona hugleðingar frá Tóta Telekom það út af þessu að menn að fara í smásenda þá verður háðir þessum infrastruktúr sem fyrir hendi í fastljunni. Að þá verði kannski stutt í það að slík fyrirtæki sem eru bara farsamlega fyrirtæki verði lengi til, heldur munið koma sér upp samböndum með að kaupa fyrirtæki eins og Vodafone hefur verið að gera sem eiga svo liðið sambönd. Og aftur hérna frá Vodafone, vinna okkar þar og þá aðilega telja það eftir 10 ár verði þessi svona pure play mobile fyrirtæki horfin og HSBC segir þetta en náttúrulega sambrunni bara heldur áfram í farsíma og fixt. Já, ég ætla aðeins að koma inn á endabúna fyrir Wi-Fi. Analysis Mason segir það að 70% af gagnaumferð í snjallsíma sé eigi sér stað innanhús hjá fólki. Fólki statt innanhús. Og ég býst við að þetta hlutvald sé ennþá hærra hérna á Íslandi af því að við erum svo mikið inni. 80-90% af seldum spjaldtölvum eru bara með Wi-Fi. Svo náttúrulega sumar sem eru með hérna, líka með simkorti eins og til dæmis mín en það hefur aldrei farið simkorti í hana því að maður þarf eiginlega bara Wi-Fi. Og þarna tabla sem að sýnir hérna, söluna í tækjum með Wi-Fi 2012 og þar eru snjallsímar 685 miljónir og summan er 1422 og spáin fyrir 2015 er næstu því 1500 miljónir snjallsíma og alls konar önnur tæki og saman verður salan 2015 yfir 3 miljardar tækja sem að innihalda Wi-Fi og tæki eftir þetta er salan 2015 en þetta bætist við allt sem að er búið að selja 2014 og 13 þannig að þið sjáum hvað þetta er ofboðslega stór heimur þá erum við konar samnýtingunni loksins sem að þetta erindi átti nú að fjallum En við höfum ekki mikinn tíma til að fara í það, en í fjarskiptaheiminum mjög talað það sem kallað Wi-Fi offloading. Þannig að segja að nýta Wi-Fi fyrir farsímakerfi í raun og veru til þess að létta undir með þeim. Og í sumum stórum borgum í útlöndum að þá engin önnur leið til þess að veita þjónustu en að nota þessa Wi-Fi offloading möguleika. Vegna þess að menn hafa bara ekki tíðnisvið. En þetta getur verið hagkvæmlaust til að draga úr álagi á einstökum stöðum og með Wi-Fi þá er þetta staðsetja notendur tiltölulega nákvæmlega þannig að það er þetta bjóð upp á svona location-based services til dæmis inn í svona kringlum þar sem er í raun og vera þetta skynja þegar viðskiptavinir eru að ganga fram hjá einstökum búðum. Hérna á Íslandi þá hefur verið lítið þetta svo kallað public Wi-Fi minnstakosti í bóði símafélaga. Síðan eru alls konar fyrirtæki sem bjóða náttúrulega Wi-Fi þjónustu inni hjá sér, oftast ókeypis. Nú Wi-Fi umhverfið tiltölulega stórt, það eru fyrirtæki sem eru að bjóða Wi-Fi þjónustu víða og þau eru talin hérna upp, Ziggo, Boingo, iPass og fleiri. Og síðan eru framleiðendur á Wi-Fi búnaði mjög duglegir að koma honum á framfæri við alls konar svona venue eigendur eins og til dæmis fótboltavelli, flugvelli, vestlanir og svo framvegis. Og dæmum þetta hérna Starbucks, kaffi fyrirtækið, þar Google og Level 3 að bjóða Wi-Fi þjónustu ókeypis. Facebook að byrja á einhverju slíku í samstarfi við Facebook, nefið hérna Cisco.
Nú, almennt þá telja fjarskiptafyrirtækin kannski ekki mikla tekjumöguleika í Wi-Fi, en það eru möguleikar þarna til þess að bæta ánægju viðskiptavina mjög verulega. Og það er gríðarlega mikil þróun í þá átt að hérna, hjálpa fólki að finna Wi-Fi net og jafnvel að stýra aðgangi þeirra inn á, hérna, inn á þessi net með SIM-kortum. Og nú hérna hef ég ekki tíma til að fara yfir þessar glærur því ég geti lesið þar því að þær verða birtar á vefnum og hérna hann fór hann ætlar að enda þetta hérna með samantekt. Þessi mynd reyndar er í mjög hrifin af, hún sýnir sem sagt Wi-Fi notkun inn á heimili og það er allt orðið þráðust. Gjör svo vel Þór. Bara til að syngja upp á tíman hérna aðeins bara til að vitsu hvað við vorum að segja. Við vorum að segja samspil fastlínu og farsímakerfi er aukast. Það sem ekki er minn ekki geta keftið fastlínu háum samfelldu bitara, það sem ljósnet og aftaka þeirra vera fyrir hendi í fastlínunni. Það sem ekki er minn ekki, í fast sem ekki er minn ekki alltaf hægt að veita viðskiptavin tiltekinn hraða, því hann fer eftir álæginn og sendir á hverju tíma, þess vegna skynsamlegra fyrir okkur í fastlínubransanum er að leggja áherslu á gagnamagnið en ekki hraðan. Til að mæta þurfum markaðins á næstu árum verða það sem ekki ríkar að mæla að byggja smásetu, hvað langt það gengur Íslandi, ekki viss. Wi-Fi mun halda fórustinu innan heimil og innan minni fyrirtækja og Wi-Fi mun í ríkari mæli vinna með það sem að kerfin bæði sendum og í auðkynningu sem var kannski ekki fara nóg mikið í hérna. Tíma skors. Takk fyrir. Takk fyrir. Ef einhver vill varpa fram einni spurningu hér að lokum, þá pláss fyrir það. Herðu, þetta var allt greinlega mjög skýrt. Við fyrir með kaffi og byrjum á réttum tíma 11.05. Takk.